Saliste cual relámpago que a los cuatro cabos truena y encandila, iluminando la oscura noche que al mundo entenebrece. Blandiendo tu lengua cual refulgente fuego de espada helúnica, rasgando el vil manto de ignorancia con que la bestia sumiera al mundo en la ignominia. Quebrantaste las zancas de la ramera santa, que muchas veces se embriagara con tu sangre sacra y pura. Por eso te odiaron y persiguieron a muerte los hijos de la ramera, los pedófilos que nada curan. Alzaste otrora tu espada, otrora tu pluma, usando mil trajes en la noche de los siglos. Con el mismo ahínco de guerrero libertario, unas veces en mísera existencia y otras en noble cuna. Por amor de una humanidad doliente que te persigue con escarnio, cabalgaste a Palomo para liberar Etaxtitlán y luego el caduceo en la Sierra Nevada levantar, orientando en el Tíbet Andes para el más grande misterio a tu noble pueblo entregar. Madre de dioses es la que te alumbró, las generaciones por siempre la bendecirán por dar al mundo un gran salvador, un retoño del gran Jehová. Príncipe de paz, Maitreya, altísimo Weor, avatara de Aguador, tu raíz abríase junto a las aguas y en tus ramas permanecía siempre el maná. Y te esperábamos como a lluvia en el desierto, como la lluvia tardía del Señor, para beber la miel de tu boca, la infinita luz de tu sabiduría, la ciencia del gran Dios. Ahora, empero, te endechamos con el poeta. Esto es lo más triste que nos pudiera pasar: saber que está con nosotros y no saber dónde está. Tendrás aún ese traje de altivo príncipe y hermosa faz en algún alejado lugar, o andarás menesteroso, huyendo por montes y collados, aquí y acullá. Recibirán a tus sacros pies las arenas de algún desierto más allá del mar. ¿Quién mirará tus bellos ojos, cual claros de montaña, para no perderse jamás? Empero siempre tu legado perdurará en el pueblo que levantaste con poder en nuestros huerzones, en los genes y en nuestras almas morarás por la eternidad, testicierto de la grandeza del amor de Dios que palpita en vuestro sublime ser, por el poder del grande y excelso misterio de la castidad. El día que habló el diablo, la escalera de Jacob, Cristo blanco, gran Weor, Buda Maitreya, gran avatara de Aguador, brazo eterbio de Jehová, el libertador, la esperanza más bella, nos sostendrá al pasar la negra noche de los siglos. Más allá del sol, los paraísos, los edenes, las galaxias y los cosmos, en la infinita llanura del absoluto, cabalgaremos triunfantes a tu lado y estaremos juntos todos, reunidos hombro a hombro, cara a cara y voz a voz. Se alegrarán nuestras almas en el misterio sublime y brillará por doquier la luz de tu gran amor, y alegres nuestras almas cantarán para ti los más sublimes lines en Weoro,
Samael Joab, Bator Weor.